الامينه، الامينه ما ليس مهما دل على سبب. Aga jah, ta on tunni aja kauguselt meist päris. Ta on tunni aja kauguselt ära jooks. Eile öösel ma pole nelja ajal käsin koera haukumise peale üles ja kui ma läksin välja ja vaatan, mis on, siis ma metsas vaatan ja mingid hilgavaid, hulguvaid silmi. Ja mõtlesin, mis sa kene see on, kui õhtus edasi. Ja peaaegu ma olen, et see on sama koel, mida nõusel puhul.